Аԥсны рхыԥхьаӡара маҷым ашьамаҟа иаԥсасеи аԥсаатәи. Урҭ рыхәышәтәра рнапы иануп аветеринартә маҵзура ахаҭарнакцәа. Дара роуп ишьақәзыргылоз ашьамаҟа уаанӡа ара иҟамыз ачымазара рцәа ишалалаз. Иахьӡуп нодулиарный дерматит, абри ахьӡгьы ҿыцуп. Иаҳараӡакы ари ачымазара ахьыҟоу Африка иара аҿиеит, нас егьырҭ атәылақәа рахьы. 100 шықәса раҟара ҵуеит абри ачымазара цәырҵижьҭеи егьырҭ атәылақәа рҟны. Ҳара ҳҟны иахьоуп ианааз, Гал араион иалалеит, Жәыргьыҭынтәи, Қырҭтәылантәи иааит. Абри вирустә чымазароуп. Аветеринарцәа ирҳәеит араионқәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иазгәарҭеит ачымазара ахәшә шыҟоу, аха арахә аҵыхәтәанынӡа ишузымхәышәтәуа. Ачымазара зыхьыз арахә рацәоуп, аиаша уҳәозар, ирацәам иашьуа. Излаҳхәышәтәуа ыҟоуп, иҟоуп, уи ала, уи маҷк агәаҭынчра ҳнаҭоит, избанзар иҟоуп ахәшә бзиақәа, уи иахәаша, изхәышәтәыша, ианаамҭоу иахаҵгылазар. Ачымазара ҿыц зцәа иалалаз арахә раԥхьа аҳәра иаҟәыҵуеит, нас ршоура шьҭыҵуеит. Раԥхьаӡа иргылан акрыфара ацәымӷхоит. Акрыфара ацәымӷхоит, алахь еиқәнаҵоит, уи нас аҿк чымазарақәа зегьы ус ала иалагоит. Аха нас ҩымш-хымш рыҩныҵҟала ацәа ацәаҵаҟа икылчаа-кылчаан иҟалоит, ацәа иақәнаԥсоит убыс. Нас ари уаҩы ибартә иҟалоит, иара аилкаара мариоуп урҭқәа рганахьала. Роман Џьапуа иҳәеит ичмазаҩу арахә ркәаци рыхши ауаҩ изы ишшәарҭам, аха аҽацәыхьчара шаҭаху. Ауаҩы изакәызаалак акәацгьы ахшгьы иԥырхагаӡам, уи ҳәатәуп. Ашьра ииашаӡам, ахархәара ахшгьы уигьы ииашаӡам ианычмазаҩха. Избанзар убырҭ, абри иара убри аус иадҳәалоу, ашьра, аиҿыхра, рыцқьара зҳәаз еиԥш, ари зегьы шынеибаку иарҿиоит ачымазара. Аветеринарцәа убасгьы ирҳәеит ачымазара ҿыц ҳаԥхьаҟа аԥсабара ахаҭа шаиааиуа, амала уаанӡа ичмазаҩхаз арахә рыԥшәмацәа аветеринарцәа ирыдҵааларц шрыхәҭоу. Арахә рчымазара ҿыц ахьцәырҵыз инамаданы, аветеринарцәа идырӷәӷәоит акәаци ахш аалыҵқәеи рышьҭаҵарҭақәа рхылаԥшра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.